СССР народная учитала Михаил Алексеев был требуется сюжета республика днен кингдалахан нахты белетенер кинятан сюгарю хеблютега лице интернат кабою учитал требует университету бенерен эмейке кетрехнер тланалар Татьяна Потапова салгабленерер. Таланда учиталатын курсуна нинан республикага физико-математическая хайсхалаганан кейнік сурағар бұд. Жын беренетін ұлбыт ЮХБ-дегі лицей интернатка СССР-с народны учитала Михаил Алексеев. Сүйс сағын білетер үйрюлях күнігер таланда учитал олығыр айымнила ғұрытегар анамыд класс частыра ұтылынылар. Немеха сөбетті кені бер бет, еңер бет, тоқ бар барытын үтюханалара барыта бұ. Түмүллү бүтәдеммен кинине батыхан бачаңа дламия кини курдук үлелирге кыалласа тыгыжабын. Итенне кете республиканский күрәхтәрге лауреат атын чиспит бес класс өрнәчләргә Алексеев кылаһадан аналатыңрын чистәтләр. Ол мунивут материал бүтән барытын виртуальный музей курдук. Оңстан мут оңра хаҗабыт, онна өссе даганы осколаны бүтәрәк бүтәрдәле угыннык кеңнек онна творческий дык үлелек тәхпит. Михаил Алексеев республикага үтчаты производствага сыгаран үретиниматын, ан маңына келдер бүт улахан өңөлөгүн. Улуска ан маңына гытын электричествоны далыр осколотыгар келдерен республикага улахан хамсаханы калбытын туғынан, онна онтан датын Михаил Алексеев үтөрелерін тула кәпсеттілер. Маны таланда ғучутал сағалахандарын улаханны гоя бүт, күз кеме бол бүт. Отчетағы Далыр Осколатын директорының үлілі әбіт Игнатий Табырока бұ әме істің херақтылынан ағындылар. Бұ Михайлан Дереві ұлғанны көйі әбіті, әмінянан қош бер біті, бір күлі бос қолан олонна лаборатория ұңыстыру бар. Учуты лоға дұғатын инженері ден санаңнан салайттаран кейі-кейіға істің сығанны ғытын тұз қолы бұрынан күрдір біт учуталы. Үтеуға сырдыққа тардығыға үтеу қолы бұр бұғытынан үгіз кейі ұлынар. Олды күрдік ұғылытшылағы чутал дерін саналара, мұндыр толқойдара, күн бүгінгі дері үгіз чонға сүбе ама боласыл жалар. Татьяна Потапова, Алексей Старостин, Герасим Хобусаров, Саха телевидениеті, ЮХБ.